Lex li junjunq chi qas qiitz'in li yookex chi k'ulunk, li yookex chi sutq'iik, chiqab'aanuhaq, cheb'aanuhaq sa' xyaalalil. A'an a'in li loq'laj k'anjel li yoo chi wank xtikib'ankil xraab'al li Qaawa' chalen chaq 42 años xwulajik sa' li qacentro Kojaj. A'an a'in li k'aleb'aal Kojaj b'eyal yoo sa' li ninq'e, yoo sa' sahil ch'oolejil sa' xk'ab'a' xwulajik li xjunxaqal li Qaawa' Jesus. Naqak'e xsahil eech'ool chejunilex, li qas qiitz'in li ak wankex arin ut li ak wanko sa'in pues nimla sahil ch'oolejileb' cho'q qe reheb' li komon. Jo'kan ajwi' li yookeb' chaq chi ilok aran sa' li nimla tenamit Estados Unidos, naab'aleb' li komon li xe'oken xe'tenq'an, b'antiox re li Qaawa' Dios, yookeb' chi rilb'al sa' li b'arwi' taawaj raj wi' rilb'al sa' li xpágina pe'yaal, a' li yooko chi xyeeb'al. Jo'kan a'in ex komon, ex was qiitz'in, naqak'e chi numtajenaq xsahil eech'ool, Arin yoo chi elk li loq'laj k'anjel, chalen taawulaq toj sa' li qacentro Kojaj, ink'a' naqanaw jarub' hoonal. Jo'kan naq anaqwan, wankeb' li saaj kristiaan naqak'e chi numtajenaq xsahil xch'ool, li saaj kristiaan li yookeb' chaq chi chalk, li yookeb' chaq chixyalb'al xsahil lix saajilal sa' li kutan anaqwan. Profesor José Antonio. Así es, así es, hermano Arturo. Aquí les damos cordial saludos a cada uno de ustedes, hermanos y hermanas, igual a los conductores de cada una de las unidades, a quienes están presentes, a quienes están, nos están acompañando en esa hermosa tarde. Bendiciones, hermanos conductores. Aquí les dejamos un fraternal saludos a cada uno de ustedes a nombre de nuestro Jesús sacramentado. Está de fiesta de por haber cumplido los 42 años de haber llegado a nuestro centro, la luz del mundo. Así es, saludos a cada uno de ustedes. Aquí estamos saliendo a nuestra cabecera municipal de San Pedro Carchá, retornando a nuestro bello lugar donde siempre estaremos presentes celebrando los 42 años del aniversario de nuestra iglesia, la luz del mundo, del sector Coja. Así es, hermano Arturo, el espacio es para usted. Jo'kan a'in li nimla komonil, li nimla sahil ch'oolejil li yoo chi wank, naqak'e rajil sa' xch'ooleb' eb' li neke'k'anjelak sa' li Poopol Kab'l, li Policía Municipal de Tránsito ak yookeb' chixk'amb'al li b'e b'eyal re naq a'an yooq ajwi' chi xik chi maak'a'aq li majelal, li rahilal. Naab'aleb' li komon, naab'aleb' li qas qiitz'in li yookeb' chaq chi rochb'eeninkil li 42 chi antorcha li yoo chi wank, li yoo chi b'aanumank sa' li hoonal a'in ex komon, ex was wiitz'in. Jo'kan naq li saaj kristiaan naqak'e b'arwi' xsahil xch'ool. Jóvenes, ¿quién vive? No se oye, ¿quién vive? Eso, pero ¿quién es el que vive? Cristo es el que vive, queridos jóvenes. Jo'kan naq sa' li hoonal a'in, arin wank li loq'laj k'anjel, ak yoo chi wank, a'an a'in li sahil ch'oolejil, li yoo chi b'aanumank, yoo chi tiklaak, yoo xk'amb'al li loq'laj xam, a'an reetalil, a'an a'an xwulajik li xjunxaqal li Qaawa' Jesukristo sa' li qakomonil, sa' li qak'aleb'aal, Kojaj, San Pedro Carchá. Jo'kan naq li hoonal a'in b'i, a'an li nimla. Antiox, Sayolgil cho'q re Federico Ical, jo'kan ajwi' Martín Kiul. Buenas, buenas tardes amigos, hermanos que nos están acompañando en las redes sociales. Acá está transmitiendo producción Emanuel GT. Saludos cordiales a cada uno de ustedes también que nos están visualizando desde Estados Unidos y también parte de nuestro departamento de Alta Verapaz. Igual, saludo también a Julio Antonio Caal, igual a Ervin. Saludos a cada uno de ustedes, hermanos. Y gracias por acompañarnos a nosotros en esa transmisión de Emanuel GT. Saludos hermanos a quienes nos están acompañando. También un saludo a los jóvenes Que están aprovechando a identificar la luz, las 42 antorchas que identifican el amor, la paz y la unidad. Gracias hermanos y también saludamos a cada uno de nuestros hermanos que son vecinos del sector Kutanzaquén y Ruchichoch, la luz del mundo. Así es, hermanos, les damos infinitamente el agradecimiento por haber acompañado. Hermano Arturo, es el tiempo para usted. Mateo xanay li honal eh, kotzkitzin li yo chi b'anumank li yo chi xtikib'ankil li loq'laj k'anjel tojarin sa' li nim la tenamit San Pedro Carchán jo'kan naq naqataqla li ch'oolejil ab'aj cho'q reheb' li komon li yookeb' chi ilok li neke'tawliman chaq aran toj sa' li nim la tenamit los Estados Unidos. Jo'kan naq ani sa' ch'oolejil b'i jo'kaneb' ajwi' li San Cristian wankeb' arin neke'xk'e chaq xch'ool xk'amb'al li xam.